Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bayanul Qur'ani wal Hadise mojmaar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Robiul Awwalor 12 tarikor din, jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorédde, ítarattú tinnán sual goríyum. Ek lombor, Robiul Awwalor 12 tarikor din, jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón neki edde suabor ham, náki guná edde naformanir ham? Zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón gunár ham óiye de óile, tohón Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón jayes nái. Lehaza onorá loi añára loi muamala hótom, ar mata no forir. Zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón neki edde suabor ham óiye de óile, Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama yar somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallama zainto náki no zainto? Zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón, yar somporke nobiye no zainto de óile, tohón lazem óibo de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallamor somporke zanano accíl. Tohón nobi de elóm sára yían nobir uore lazem óibo. Yíanor dara imanor mazé hótara óibo. Ar zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorón, yíanor somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallama zainto en hoódde óile, tohón sual óibo de, Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon goríballa Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare order goijjé, hókum diyé náki no de? Zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon goríballa añárare Rosule order goijjé de óile, hókum diyé de óile, dolil hoçé? Tará dolil diyó. Ar zodi Robiul Awwalor 12 tarikor din jeshne Idu Miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama falon gorár somporke nobiye añárare hókum no de de óile, nauzubillah, tohón nobir uore lazem óibo de nobiye mukammal dinore foóñsai no de. Otoso Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane Kerimot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ó añár ador Rosul, onor Porwardegaror torfóttu za nazil gorá giyé, íinoré toblig goró. Sahihul Bukhari, Kitabu Tafsiril Qur'an, babu يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك mazé aiccé de. Hozrot Ammajan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha hoódde, من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما أنزل الله عليه فقد كذب. Zodi tuáñrare honó uggwá maincé yián boyan goré honnán, cúba sára Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Allaye nobir uore nazil goijjé de íntun honó ekkán jinis luwaiyé, en hoói tuáñrare honíkka boyan goródde óile, فقد كذب, manúic íba misá hotá hoiyé. Kiyólla? والله يقول, Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé, يا أيها الرسول, ó ador Rosul, بلغ ما أنزل إليك من ربك, onor Porwardegaror torfóttu za nazil gorá giyé onor hañsé, íinoré toblig goró. Tóile Allah taalaye Kurane Kerimot Rosulore mukammal dinore toblig goríbolla, fura Kuranore toblig goríbolla hókum diyé. Ar Hózorote Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu anhar hotáttu buzá giyé dé. Hózorote Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar hádisottu buzá giyé dé, Rosule Allaye Kurane Kerim zibá furafuri nazil goijjé, íbattún eggúa ayat uddúa, uggúa hórof uddúa nobiye no luwa. Tóile ehón zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre mukammal din foóñsai no de hoódde óile, tohón Kurane Kerim edde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádisor hélaf ór. Ítalla aññí hoiyúm de, Robiul Awwal 12 tarikor din jecne Idu Miladin Nobi sallallahu alaihi wasallam falon goródde, ítara añár sualat iínor ekká juwab diyaccó, aññí ze lain gorí hoiyé é lain goríyoré. Incállah, aiyédde bosór lóti jecne Idu Miladin Nobi sallallahu alaihi wasallam añára yó falon goijjúm. Hotá buzá giyé né diya? Acá gorír añára beggúne buzí faijjí. Toi dilor mazé kessú no aiyé, maf sai hás gorí. Gail no diyó, eçé boóut galali lemmé de fúinniya, boóut galali goijjé, boóut zone. Ekkán kilif fúinni de, bicí cára bisára galali goijjé. Hotá buzá giyé né diya? Ítalla galali no goijjó. Toi aññí ziín sual goijjí, iínor somporke ekká gorí, baiththá gorí. Bos, aññí ze surot loi goijjí, é surot loiyóre hotá gán lamai aiccó, incállah. Bicí bála óibo, bicí behétor óibo. Acá gorí beggúne buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.